Tinan ne'e Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémiku sei akredita tan programa estudu 30 resin iha nivel lisensiatura no mestradu. Diretór Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémiku hateten, ensinu superiór sira ne'ebé mak eziste iha rai-laran balu kontinua hadi'a nia fasilidade no rekursu hodi bele prenxe kritéria husi ANAAA, liuliu mak tenke hadi'a kualidade ensinu iha universidade no institutu sira. Diretór ne'e haktuir, tinan kotuk ANAAA akredita ona programa estudu hamutuk 21, no tinan ne'e ANAAA kontinua akredita programa estudu 30 resin husi universidade no institutu superiór sira iha rai-laran. Tinan kotuk no nia rezultadu akreditasaun foin daudauk ami be anúnsiu tiha ona ba instituisaun sira, ami tinan kotuk ne'e halo akreditasaun ba 21 programa estudu no instituisaun rua. Instituisaun rua ne'e maka Institutu Siénsia Saúde ba segundu siklu, no Institutu Universidade Naroman Esperansa iha Lawala, Ermera, ne'e mak primeiru siklu. No kursu 21 ne'e maka husi kursu UNTL nian, iha Fakuldade Edukasaun, iha Departamentu Fízika, Kímika, iha Ekonomia maka Turizmu, Fakuldade be Ekonomia Turizmu, no mós iha UNDIL maka nia Fakuldade Edukasaun Língua Inglesa, husi Cristal maka nia Fakuldade Saúde, Departamentu Farmásia, no mós ba iha UNPAZ maka nia iha Fakuldade Agrikultura, Departamentu Produsaun, ha'u hanoin produsaun ne'e. Depois iha IPB maka iha nia kursu rua, produsaun animál ho konstrusaun sivíl, ida-ne'e maka ami iha tinan kotuk ne'e halo akreditasaun 21 kursu no instituisaun rua. Iha tinan ida-ne'e, iha 2026 daudauk ne'e, ami-nia tékniku halo ona akompañamentu ba preenximentu self assessment report, ami sei akredita tan 33 kursu, no iha instituisaun rua, instituisaun rua ne'ebé maka halo akreditasaun ba instituisaun iha terseiru siklu, no iha polo Cristal ne'e mak iha polo tolu, ne'e maka Baucau, Manufahi ho Aileu. Iha Aileu ne'e primeiru siklu, no iha Manufahi, Baucau segundu siklu. No iha sira-nia Cristal ida be iha Dili, iha pusat ne'e, ne'e iha ba terseiru siklu. Ida-ne'e maka ami halo akreditasaun ba tinan ida-ne'e. No daudaun ne'e ami-nia tékniku sira hala'o hela be prosesu akompañamentu self assessment report ba kada universidade. Nivel lisensiatura. Lisensiatura ho mestradu tanba iha tinan ne'e ami mós akredita mestradu UNTL nian. Ho S1 lubuk ida, UNPAZ, iha DIT, IOB, no mós Cristal, UNDIL, UNITAL. Ida-ne'e maka ami be husi universidade hirak ne'e nia kursu ne'e maka soma hamutuk 33, iha nivel lisensiatura no mestradu. Tuir dadus husi Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémiku, universidade no institutu privadu no públiku ne'ebé eziste iha rai-laran hamutuk 19, ho programa estudu hamutuk 140 resin. Lamberto da Silva, GMN.